Is the oldest research center in Kenya. It started in 1900 and started analyzing soils mwaka wa 1924. Mimi nashukuru sana kwa hii siku ya leo ya kuangalia hali ya rotuba ya udongo. Kama kuna kitu muhimu kwa kilimo ni hiyo mambo ya kuangalia udongo, ni kwa sababu mazao ya mmea mingi imepungua, imeenda chini, ni kwa sababu ya hiyo hali ya rotuba. Tunajua ya kwamba mimea inakula madini kutoka kwa udongo, na kwa vile tumepanda kwa muda mrefu bila kurudisha ya kutosha, madini inaendelea ikipungua, na wakati huu imepungua sana mpaka mazao ya mimea mingi kama mahindi kama ndizi zote zimeenda chini, ni kwa sababu ya madini kupungua kwa udongo. Niseme ya kwamba kama tunaangalia hali ya rotuba ya udongo, ni lazima tuangalie yale madini imo kwa hiyo udongo. Ni lazima tuangalie mambo muhimu sana kama ya soil pH. Ni kwa sababu hiyo soil pH ndio availability ya hiyo madini inategemea kwa soil pH, na kwa hivyo soil pH is a very important soil fertility parameter. Bwa maana kabisa, ekiagera riraba riaito riaganiri toriranie ribe nobotobu boisaine boranyare koreta rigesa erio tonyore endagera eisaine abanto baito barie bakore ebiasara korwa ase oboremi, banyore chigasi korwa ase oboremi, naende boigo. Nario mono mono baramanye ng'a mbuya bagotumia ase riraba riaito, naende ekewango ki ki'obwoyo bagotumia. Igo twabasabire abaremi tochake korora abaafisa ba agriculture banyare gotosomia igoro ng'a ng'aki togokora togopima riraba riaito. Tomanye obonge bw'echumbi, naende tomanye ng'a oyo ki torabe togotumia kobwatekana ng'a riraba riaito ng'aki riganeti. Ri'ogosomia abaremi igoro ye riroba riaito, afya ye riroba riaito, na chimbinu chiria chitwabekire in place, chigochia gokonya riraba erio rinyare kwamia. Buna ere ng'a omonto in order omonto akore egasi buya, goika etoke ng'a nabwate afya engiya, goika etoke ng'a nakoria are endagera eye ere engiya, erio anyore chinguru chi'ogokora egasi. Ne riraba riaito, buna tori konya gosimekwa kera engaki kera engaki, endagera eria ere ase riraba egendererete gosira. Ekero egendererete gosira igo yatakeirwe ng'a onyore enchera y'okoirania ebinto biria biaerire korwa ase riraba, egere riraba erio rianyare kwamia. Riraba nditakeire ritware goetania kobeka endagera eye togoteba ase buna buna obwoyo eaina fulani, riraba nditakeire ritware amache. Gokora riraba eri ritware amache goika ritoke ng'a ndibwate chinguru echio chikonyara korikora ribwate amache. Ekero amache ayabeire ase riraba, naro akogera endagera eria etare ase omobere. Igo ne riraba ndiganetie amache, egere ebinto biria tokobeka ase riraba binyare koba dissolved, bibere available, yaani bitoke ase riraba ime, egere ekemeri keria ogosimeka kenyore endagera eyio korwa ase riraba, na amache ayio akonye endagera eyio etare ase ekemeri keria gionsi, korwa ase emeri mpaka ase amato.